Sakno sajagwi keboni bagwi naithok wngna ta thangdi. Nini sakno sajakyawibo nono haino hamjaknai mankhe nwng bini bagwi se sakno sajakdi. Nwng mungsaswk samung kaham khlaikha hinkhe puila nono baksa baksa naisigwi se mwnwilainai. Aboni yagulo khe nono twrwk twrwk naiserlainai. Aboni yagulo nono lamao kebengnai. Bini yagulo se nwng success wngnai. Nwng mungsaswk samung khlaina thangtani kaisa thaiono wainwi thokaijakha hinkhe uansuknadi, aro dusi ninino. Tangwi hinkhe nwng puila thokaijakphuruno swrwngmung mana tongmani, phiyaba nwng aro swrwngmung manliya. Aboni bagwino nwng wainwi thokaijago. Keboni thani thokmo riwi kaham hinjakma sirai, uchit kokno sawi butua hinjakmanino kaham. Mal mata phano bujio masa bai tei masa. Phiya chini borok muniso khe khoroksa bai tei khoroksa bahai khe tora khikrailai man, amo se sep nailaio. Jesuk phano twi hamya rumuno, jesuk phano filter o ridi, hai phano kuchung kaham khlai manya. Abo haino chini borok munisonobo belai borok hamyano jesuk phano hamjakmung riwi kaham khlaina naidi, kaham khlai manya. Abo hai kisingrokno yakarwi rimanino kaham. Nini sajwk lama himwi tongphuru kebo chwla phaiwi nini sajwkni sak tangna naikhe bahai khe a chwlani yak yakung subai riman, abo se swkang phwrwnggradi. Mai mui songnani ulo phano phwrwngdi. Nwng saboni mokolo bobo hai, abo kotor kok ya. Kok khe mosi, Kaitor nono naithok khe sinama bagwino nono o swngcharo rohorkha. Je borok nono pogwi tei nini kokno pogwi bwskango agogwi thangkha, nwng khe ta wngwi bini kokno uansugwi tora kwrai tongnai? Nwngbo bini kokno pogwi bwskango agogwi thangdi. Hamjakma wngkha sak sakni bagwi uansukyawi, buini bagwi uansukmang uansukmang sak sakno ses khlai sibio, haiya khe ba paisugwi sibio. Aboni mungno hamjakma.